Na wow. Wahala dey o. There is trouble in paradise o. Who no go no know. Only the person wey go, na him know. Na that person na him go come tell us how dem waka. Hey, wahala. E be like bicycle wey no get tire. Guys, e don burst. If I tell you say e burst, e don finally burst. Everywhere dey shake as we talk right now. There's gbas gbos everywhere. Who no go na him lose. So me, I no surprise o. Some people dey say, "Hey, I am surprised. I am disappointed." Who disappoint who? I know that they will confess. I know that they are going to confess. And they are confessing already by themselves. You see, the truth is finally out. The truth don dey come out every day. These people, all of us dey here, we go watch them. Wetin dem do to May? May talk one thing. He said 2023 is his worst year of her life. He said, "You took my flesh and ọbara away from me." A 16 years old boy was gone just like that. My people, school wan tell us, they say e slump and e kpai. Say small boy get heart attack. Na wetin school tell us be that. Whereas the matter wey we dey hear this evening now is different. According to the information wey we dey hear, Jojo just say no, that's not what happened. And we knew it. We suspected these people. Oh God, where are you? Let these people eat their vomit. All the people wey dey kpai Kabili, dem go use their mouth, their hand, dey eat their vomit and their pupu. Dem go dey shuka for their mouth by themselves. The whole world will reject them. The pain wey Queen May went through, dem go go through that pain 1 million times. When I hear say these people dey confess for Ogugu Shrine today, I said yes. Ask am wetin dey give am headache. That sickness wey dey get for head, dem say na since wey the pikin kpai, like head begin dey shake. If e dey in a important meeting, e head go begin dey shake gburu gburu. I don show the video wey e dey for Abuja meeting. Go down to my video, you see it when I write Abuja meeting. That was the title. Go and look the way they spin the head for there on that video. E head dey go 360. Gbarara, gbarara, gbarara. I say, what kind of a sickness be this? He use him mouth confess today, say na since when the pikin kpai, say like that head start. That he knows wetin happen. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of you according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you dey watch me for Facebook, please press the button that said follow. Always leave your comment for comment station. But if you dey watch me on YouTube, subscribe, share, comment and like. For those of una wey call me, our returning subscribers, I say thank you. For those of una wey dey here since, God bless all of you. I appreciate una. I dey see una o. Una think I no dey see una, I dey see una. God bless all of you. For the love that you are showing us as Queen May, God will show you people love. God will surely show you love. My people, dem no go see our children kpai in Jesus' name. God no go let our pikin marry bad husband. God no go let our friend carry bad husband too. God will continue to dey protect all of us. My people, wahala dey. There is big trouble in paradise. Dem say who no go na him lose. Who no go no know. Only the person wey go na him know. That person na him go tell us how far. Guys, it's not a small something. But as dem dey use their mouth today, take dey chop their vomit. E no good. When Queen May said, "My God will judge you," people don't understand what she was talking about. Is our God not judging them? Our God is judging everybody. Our God is judging them. Make una help me ask brother, wetin make I go lady doctor today? This evening, like dem say this one start this evening. The head start rolling, the head did not stop. You don see that kind thing before? I don't know if una don see the video wey I dey talk. I posted that video. He went to a meeting. Maybe I'll go and look for the video and repost it. I will go and look for that video and repost it. What happened in that video? Anytime when e dey important occasion, God will disgrace am. Dem say this evening, the head begin dey spin. Igburururu, igburururu, igburururu. You go say, "Jesus." Dem go ask am. If e go say, "Are you okay?" He go say, "Yes." Before you know it again, the head go go again. Igburururu. "Are you okay?" He go say, "Yes, it's fine." Dem go ask am, say, "Wetin dey do you for head? You are always shaking your head. Are you all right?" He said, "Yes." He said, "You do all right." Small time, he say he wan go shower. He first, he dey look and say something is wrong. Small time, he said he wan go sleep. He no baff again. Small time, he say somebody dey call am for, dem say e get one bush wey near their house. All those small small bush wey dey be like stone for inside Abuja. Small time, he say somebody dey call am for bush. He begin dey behave strange this evening. Tomorrow na court. Wey dem don cook, dem don plan all the whole lie wey dem wan lie tomorrow. Tomorrow na court. Today sickness start. You don see how God is wonderful. Like friends, I go follow you enter that bush. Dem play two of his friends say, "We go follow you." So that we go know wetin dey happen. "Let's follow you." Dem come follow am. He go back. He still no dey go again. He come sit down. Then dem come ask am say, "Are you all right?" He said, "Yes." He said, "You are behaving strange. You are behaving funny. What is wrong with you? You have to learn how to be coming down." He said, "No, say he dey hear voices." He said, "But he wan confess." Like first, wetin you wan confess? He said, make him friend carry am go that lady doctor place. I know say he no dey carry person go lady doctor. He go carry you go church. He say no go church. As dem just dey talk, Judy Ekwensu just come back. Like the two friends look each other. Like Judy Ekwensu tell the two friends, "Oya, make una dey go." Then dem come say no, they cannot go. Say their friend is not okay. Like tell dem say, "Is it your husband or your child?" He say, "Oya, make him friends come dey go." Because Did Ekwensu not want make this man confess for the presence of the friends? That was because dem no go go. This guy is not all right. He say he tell una make una carry am go native doctor place. Una say una wan carry am go church. He send una say he wan go church. Now he doesn't know want to go to church. Take him to where he say he wan go. Una dey hear me so? He said yes. He say carry am go native doctor place. Not church. Na him friend come say if na native doctor place he wan still carry am, dem go follow am. Dem go follow am go there. That dem insist, dem come enter motor. As dem insist, dem enter motor, dem come go the native doctor place. Immediately dem reach, na him man say wahala dey. Say like pikin, like dey give her this thing for head. Say the pikin rise up this morning, e dey vex for am. Say e dey vex for him papa for wetin the papa do. That the papa is fully aware, he knows. Let him talk. It's like I say, talk so that I can give you medicine. First, dem dey there. You dey question make una off una phone. You dey question collect phone for their hand. You say you don't trust them. Say I don't trust una. You say you don't trust una. You come collect phone for their hand. Na so the Ekwensu, he dey tell am say, "Baby, stop." He say, "No, you no wan stop. Let him talk. Na your fault. No be you carry the bag, give your sister, your brother, go give am." So they were right. When I tell you say make una no go, una hear? No be your sister and your brother carry the bag go give the boy? Shebi me and you dey for car. He's my son. They say they shout, "I've made a mistake." He no know as you take beg, make God forgive am. Na you kpai am. But na me give you the money to buy the gold. Una no tell me say goat wey no go hall dey talk to woman being. He say, "God forgive me, Obala, forgive everything, forgive me. Tell the doctor, do me, true, try." I no dey feel dey sleep, my head dey shake. They say the head dey make brrrr, brrrr. Jude Ekwensu, what have you make me done? Look at what you have make me done. Say he don use the kpai pikin o. He say he don use the kpai pikin o. They say this guy begin dey cry by himself. He dey cry. He dey scream. He dey shout. Do you know what it takes for somebody head to dey roll for 3 hours? Like the, 'cause say this una friend say na small thing, but this guy go kpai you. Go and tell the parents to do something about it. The boy dey hit her for head. Say na he kpai am. Indirectly, if you no enter that koti koti because of his greed and selfishness, according to Obinze boy, dey confess say like he say like fault. He say like greed and selfish make am follow Jude Ekwensu enter that koti koti. If he no follow Jude Ekwensu enter koti koti, say pikin for dey alive. Say na there dem say me go bring goat wey get horn. Na make I go bring goat wey get horn. Say na there dem for arrange everything wey dem take kpai pikin. Say make him pikin please forgive am. Say he no know say na so e go be. Say na Jude Ekwensu push am. Say the money he no see, the famous he no see, everything was taken away from him. He said everything wey he pray for, he don go meet your mama. Please forgive me. They say come dey beg the boy, make the boy forgive am, my people. You dey see life. If they say friend come keep quiet, say Jude Ekwensu say they must take oath. The man, the native doctor wey dem carry am go, like papa native doctor, say dem force the two boys to take oath. When the boys come out, dem no fit talk say, and dem take oath, dem no fit talk. So that everything wey you do, wey you confess, make dem no go talk. We, the bloggers, we know how to get information. You don confess. Indian man talk am. He say, "Go and confess what you do to your people. You know wetin for your pikin. You are aware. Why are you lying? You know." My people, just put Queen May and her children for prayer. You see this efulefu so, they will suffer. Your head will keep on shaking. They say the man give her medicine, the thing come calm down. As e calm down, the eye come open. The friend come say, "What are we doing here? What are we doing?" That means the boy spirit enter him body to go and confess. E disgrace her for public. And that's what the boy gonna keep on dey disgrace her until the day when they will finally go. Please share this video, love and like it, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.